and kalabasa. And nangka. Nangka. Ako si pakaon na niya, te. Talian ni Kaya. Mukbang. Hindi. Shrimp lang, shrimp. Okay, shrimp. Eat ka shrimp? Yes. Sige. Wow. Eat si shrimp. May si... Crab ang shrimp na. Coral crab. Why do you like shrimp? It's yummy. It's lami. Okay. Nakatilaw na di kang shrimp. Yeah. Dako gamay. Dako. Ikaw hold to. Let me. Dangay lang sa kainit pa. Charap ang shrimp. Si Daddy, ikusugkay mo itong shrimp na. Ug si Yeah. May shrimp. Bia Pod. Oh, shrimp. Paris na siya sa rice. Gamay lang. Yung rice. Balatong food, balat. Daddy do. Iya, yan yun na silaya. Sarap. Diya lang, diya. Okay, diya lang po. Mami, mami lang, mami. Ganyan. Ikong shrimp eh. Ito shrimp. Pero, ay, ikong shrimp. No, nisulod. Oh. Ayun, Na. sige na. Namili. Ay, nandito. Oh. Nata. Sarap. Lami na. Sabi ko sa iyo eh. Ito pa. Dito na po. Paris at rice. Paris at rice. Paris ang kawin. Sabi na. Nangka. Oh, kaya kabiya. Galing na. Sarap. Nay, nay. Si Mami, gusto mo mukha ulit no? Si Mami, nasa butterfly garden no? Dala ko ba si Mami ka ulit? Gusto man to ito dala ni Mami? Bella. Ito pa. And me. Ito pa. What? Look at this. Ito pa. And butterfly. Butterfly? Dala si Mami butterfly? Oh. How many? One lang, one. One. Takhan? Takhan butterfly? Short na pa? Ikaw na no? Okay. Ito. You like shrimp? Ano color sa shrimp? Orange. Ano color sa iyong unod? One. Very good. Hindi sa sa shrimp. Kauli lang. Kali na wait eh. Then I would get shrimp. This one. Ina, busog na ka? Busog na ka? Ha? Pero busog na ka, di ba? All under the, Say bye-bye. Thank you. Bye-bye. Thank you. Thank you. Busog na ko. Love ko.